I myślę, że takim dobrym sprawdzianem i pomocą w tym zadaniu niech będzie ujęcie ostatnie modlitwy Jana Pawła II w Wielki Piątek 2005 roku, kiedy krzyż, trzymając w ręku, przygnął do Niego, wszedł z Nim i przeszedł z Chrystusem do nowego życia. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.